Bayangkan, jika daun yang sering kita sapu dan buang di halaman rumah ternyata menyimpan potensi besar untuk membantu menjaga kesehatan tubuh, bahkan mendukung pengobatan alami berbagai penyakit. Ya, itulah daun mangga. Selama ini kita lebih mengenal buahnya yang manis dan segar, tapi siapa sangka daunnya justru menyimpan banyak senyawa aktif yang telah lama dimanfaatkan dalam pengobatan tradisional, bahkan diteliti secara ilmiah. Di video ini, kita akan membahas secara tuntas 10 khasiat dan manfaat daun mangga untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami, lengkap dengan kandungan, cara pengolahan, dosis penggunaan, pantangan, hingga cara menanamnya sendiri di rumah. Daun mangga berasal dari tanaman mangga yang secara ilmiah dikenal sebagai Mangifera indica. Dalam pengobatan tradisional Asia, termasuk Indonesia dan India, daun mangga sudah digunakan sejak ratusan tahun lalu sebagai ramuan herbal untuk berbagai keluhan kesehatan. Khasiat tersebut tidak muncul begitu saja, melainkan berasal dari kandungan senyawa aktif di dalam daun mangga yang cukup kompleks. Daun mangga diketahui mengandung berbagai senyawa bioaktif penting seperti mangiferin, flavonoid, polifenol, tanin, saponin, alkaloid, serta antioksidan alami. Mangiferin adalah senyawa utama yang paling banyak diteliti. Senyawa ini termasuk golongan xanthone yang memiliki aktivitas antioksidan, antiinflamasi, antidiabetes, dan antimikroba. Selain itu, flavonoid dan polifenol dalam daun mangga berperan dalam menangkal radikal bebas, melindungi sel tubuh dari kerusakan, serta mendukung sistem imun. Tanin memiliki sifat astringen yang baik untuk kesehatan pencernaan dan luka. Sementara saponin dan alkaloid berperan dalam efek antibakteri serta menjaga keseimbangan metabolisme tubuh. Sekarang kita masuk ke pembahasan utama, yaitu 10 khasiat dan manfaat daun mangga untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Manfaat pertama, daun mangga membantu mengontrol kadar gula darah. Ini adalah manfaat yang paling banyak dikenal dan diteliti. Kandungan mangiferin dan flavonoid dalam daun mangga berperan dalam meningkatkan sensitivitas insulin serta membantu memperlambat penyerapan glukosa di usus. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa ekstrak daun mangga dapat membantu menurunkan kadar gula darah pada penderita diabetes tipe 2 jika digunakan secara teratur dan terkontrol. Karena itulah, daun mangga sering dimanfaatkan sebagai teh herbal pendamping pengelolaan diabetes secara alami. Manfaat kedua, membantu menurunkan kolesterol dan menjaga kesehatan jantung. Kandungan polifenol dan antioksidan dalam daun mangga membantu mengurangi oksidasi kolesterol jahat atau LDL dalam darah. Oksidasi LDL inilah yang sering menjadi pemicu penumpukan plak di pembuluh darah. Dengan berkurangnya oksidasi tersebut, aliran darah menjadi lebih lancar, dan risiko penyakit jantung dapat ditekan. Selain itu, efek antiinflamasi daun mangga juga membantu menjaga elastisitas pembuluh darah. Manfaat ketiga, mendukung kesehatan pencernaan. Daun mangga secara tradisional digunakan untuk membantu mengatasi diare, perut kembung, dan gangguan pencernaan ringan. Kandungan tanin berperan dalam mengencangkan jaringan usus dan mengurangi iritasi pada saluran cerna. Sementara, senyawa antibakterinya membantu menekan pertumbuhan bakteri penyebab gangguan pencernaan. Manfaat keempat, membantu meredakan peradangan dan nyeri. Mangiferin dan flavonoid dalam daun mangga memiliki efek antiinflamasi alami. Senyawa ini membantu menghambat produksi zat pemicu peradangan dalam tubuh. Karena itu, daun mangga sering digunakan secara tradisional untuk membantu meredakan nyeri sendi, pegal-pegal, dan peradangan ringan. Manfaat kelima, meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan antioksidan yang tinggi pada daun mangga membantu melindungi sel-sel tubuh dari kerusakan akibat radikal bebas. Dengan berkurangnya stres oksidatif, sistem imun dapat bekerja lebih optimal. Konsumsi air rebusan daun mangga secara rutin dalam jumlah wajar dipercaya dapat membantu tubuh lebih tahan terhadap infeksi. Manfaat keenam, membantu kesehatan pernapasan. Dalam pengobatan tradisional, daun mangga digunakan untuk membantu meredakan batuk, asma ringan, dan iritasi saluran napas.
Efek antiinflamasi dan antibakterinya membantu meredakan peradangan pada saluran pernapasan dan membantu mengencerkan lendir. Manfaat ketujuh, membantu kesehatan kulit. Daun mangga memiliki sifat antibakteri dan antioksidan yang baik untuk kulit. Air rebusan daun mangga kadang digunakan sebagai air bilasan untuk membantu mengatasi gatal-gatal, iritasi ringan, dan jerawat. Kandungan flavonoid membantu mempercepat regenerasi sel kulit. Manfaat kedelapan, membantu kesehatan ginjal dan saluran kemih. Daun mangga secara tradisional digunakan untuk membantu melancarkan buang air kecil dan menjaga fungsi ginjal. Kandungan antioksidan membantu melindungi jaringan ginjal dari kerusakan akibat toksin dan radikal bebas. Manfaat kesembilan, membantu mengatasi gangguan tidur dan stres ringan. Beberapa senyawa dalam daun mangga memiliki efek menenangkan ringan. Mengonsumsi air rebusan daun mangga hangat di malam hari dipercaya dapat membantu tubuh lebih rileks dan tidur lebih nyenyak, terutama jika stres menjadi pemicunya. Manfaat ke-10, membantu proses detoksifikasi tubuh. Antioksidan dan senyawa aktif dalam daun mangga membantu kerja hati dalam menetralisir racun. Dengan fungsi hati yang lebih optimal, proses pembuangan zat sisa metabolisme dari tubuh juga menjadi lebih baik. Setelah mengetahui manfaatnya, sekarang kita bahas cara pengolahan daun mangga agar aman dan efektif digunakan. Cara paling umum adalah dengan merebus daun mangga. Pilih daun mangga yang masih hijau segar, tidak terlalu tua, dan bebas dari pestisida. Cuci bersih daun dengan air mengalir. Ambil sekitar 5 hingga 7 lembar daun mangga. Rebus dengan 2-3 gelas air hingga tersisa sekitar 1 gelas. Setelah itu, saring dan biarkan hangat sebelum diminum. Selain direbus, daun mangga juga bisa dikeringkan dan dijadikan teh herbal. Daun yang sudah dicuci bersih dijemur di tempat teduh hingga kering, lalu disimpan dalam wadah tertutup. Untuk penyajian, seduh daun kering dengan air panas seperti membuat teh biasa. Oh iya sobat sehat, untuk kamu yang ingin merasakan khasiat luar biasa dari daun mangga dan gak mau ribet ngolahnya, saya sudah sematkan link produk berupa teh daun mangga, bubuk halus ekstrak daun mangga kering, hingga bibit tanaman pohon mangga premium yang bisa kamu tanam di halaman rumah. Kamu bisa order via online dengan cara klik keranjang lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, dan order via link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke sobat sehat, kita lanjut bahas dosis dan cara penggunaannya ya. Air rebusan daun mangga umumnya dikonsumsi 1 kali sehari, maksimal 2 kali sehari dalam kondisi tertentu. Untuk pemula, sebaiknya mulai dari setengah gelas per hari untuk melihat reaksi tubuh. Jangan dikonsumsi berlebihan karena senyawa tanin yang tinggi dapat mengganggu penyerapan nutrisi jika digunakan secara berlebihan dalam jangka panjang. Meski alami, daun mangga tetap memiliki pantangan dan perhatian khusus. Penderita diabetes yang sudah mengonsumsi obat penurun gula darah harus berhati-hati karena daun mangga dapat memperkuat efek obat dan berisiko menyebabkan gula darah terlalu rendah. Ibu hamil dan menyusui sebaiknya menghindari konsumsi rutin tanpa konsultasi tenaga kesehatan. Orang dengan gangguan lambung sensitif juga perlu memperhatikan dosis, karena tanin dapat memicu rasa tidak nyaman pada lambung jika dikonsumsi berlebihan. Terakhir, kita bahas cara budidaya tanaman mangga di halaman rumah. Menanam mangga relatif mudah dan cocok di iklim Indonesia. Pilih bibit mangga yang sehat, bisa dari cangkok atau okulasi agar lebih cepat berbuah. Tanam di area yang terkena sinar matahari langsung. Gunakan tanah yang gembur dan memiliki drainase baik. Siram secara rutin, terutama di awal masa tanam. Pangkas cabang secara berkala agar pertumbuhan daun lebih optimal. Dengan perawatan sederhana, kita bisa memiliki sumber daun mangga segar sendiri di rumah untuk kebutuhan herbal keluarga. Daun mangga adalah contoh nyata bahwa alam menyediakan banyak solusi kesehatan yang sering kita abaikan. Dengan pengetahuan yang tepat, cara penggunaan yang benar, dan tetap mengutamakan kehati-hatian,
daun mangga bisa menjadi salah satu pilihan herbal alami untuk menjaga kesehatan tubuh. Semoga pembahasan ini bermanfaat dan menambah wawasan kita semua tentang kekayaan tanaman obat di sekitar kita. Jika kamu ingin mengenal lebih banyak manfaat tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa dukung kami dengan cara like, share video ini, dan subscribe channel Health is Important. See you on the next video.